чуртаста прайзына ла киліспинче, піди чуртазын пасха чонның тілін кирек піліп, ол тілні наука саринаң істезіп, пӧзік чидіглерге чидерге. 1932 чылда кулак китіріп, ызыға астырардаң тизіп, иргі киртіністіг Кержак Карповтарның сӧбірезі Тоң Хакас аалында пол парча. Улуғ іҷем, пам прайзы кирлер, палалар кічіг. Вот. Значит, ещё пістең пасха ещё пабамның харындазының семьязы хада килген. Вилампий Максимович. Вот, паза пір пиҷезі. Вот, нянька Мария тіҷең полғабыс, Мария. Ол улуғ харындастаң, аның ирі тігі империалистический чаада парып чат халған анда. Значит, ол чалғызаан, пала чох. Пала так таппаан ол. Ол килген, значит, вот ол тураҷахта, я, сразу ікі семья, и ещё тётка мындары чуртаан анда. Іҷем ылғапча, хайди полапсам анда, нимеде. Ну, ол пабамның аҷазы сразу ибіркі нимелерін тілеп сыххан. И ибігде суғ изіре, значит, ибіг анда пар. Пыдырахтаң тоғыр, значит, пар. Анда таап алтыр. Андар сразу парыбысхан. Вот. Пір-ікі ле хонған полар ол піснең хада. Венедикт Григорьевичтің ибінде, ол тоғынчатхан кабинетте, ікі стенеде туған чағыннарының сомнары ілілче. Карповтар роды пасталтыр Европада. Вот. Мин книгалардаң кӧр, значит, таплап алғам. 16 векте, я, ещё Иван Грозныйдың тузында пір Карпов тіп кізі тігі воевода полтыр. Хайдағ-да стрелецкий полкнаң устаптыр. Вот, анаң анда таап алғам, улуғ 16 векте писатель Карпов полтыр. Вот, анда, и ана мин аны энциклопедияда таап алғам. Я, 16 векте, анда пазы белорусский писатель тіп. Но анда даа ещё орыс чоны пір хырых полған. Ол алынҷа племялар полған, алынҷа родтар. Вот, анда аны мин кӧрлеп алғам, я, пу энциклопедияда таап алғам, піди андағ достойный кізілер, ӱс кізі, ӱс фамилия, ӱс семья, прайзы Европада. Хайди олар пеер килібіскеннер. Значит, 17 векте хаҷан раскол полған, пу религияның расколы, Никон патриарх анда 10 векте христианнарны, славяннарны прай креске тӱзірібіскеннер. Вот. Креске тӱзірібіскеннер, олар прай христианнар пол парғаннар, а 10 векке читіре ол язычниктер полған. А анаң ол религия ноға даа Никон патриархха киліспин парған. Ол ханнаң чоохтап алтырлар, анаң религиялар иткен, орыс чонның чарыбызы, ол религия хынмааннар, ол реформаларға хынмааннар. Анафема идібіскеннер оларға. Тігі еретиктер идібіскеннер. Анаң преследовать полысханнар хайда-хайдары. Хайда даа пастап анда тайғаларда, ағастарда чазын чӧрген полтырлар. Киржак сӧс хайдаң килген анда? Волга хайдағ-да Киржачка суғ кірче. Хайда-хайдары тайғалығ чир, андар чазынҷаңнар полтыр преследование. Аны олар даа анда чӧрчеткен кізілер киржактар тіп адап алғаннар. Улуғларының прай чолын пілбинчем, тіпче ол. Че ағазы Максим Петровичті, ӧкіс оолны, Киржак сӧбірезі ӧскіріп алғанын пабазы чоохтаҷаң полтыр. Таң туған кізі, таң чахсы просто. религиозный кізі адырып алтыр аны, кӧкіс паланы. Аны ӱгрет салған, ол пимокат кізі полтыр, ол адыраан. Валенкидегі ӱгрет салтыр. Вот, ипчі ал пирген, значит, тура ит пирген, прай турғыс салған. Аны тігі бабушканы алып алғанда, хайда-хайдар палалар тӧреп сыххан аның. Пабам иң учылары полтыр. Так вот, ол аны азахха турып алғанда, палаларын прайзына пимокаттар ит салған тігі, валенки идерге. И анаң пайып чӧрібіскен. Пайып алып, анаң тігі чарлығ идібіскеннер аны. Но как раз ол 29 чылда ол кулачество как класс чоғыл идерге ит салғандох, пабамны армия алып алтырлар, иң учызын. Армияда полчатхан, если семьяның пірее кізі армияда полза, андағ кізілерні раскулачивать полбаҷаңнар андағ. Мин ӱдескем аны ол нимеге, вот, сомын зор полғаннар анда даа. Вот, атха, тігі, хайди даа, алнында одыртып алып, партыр мині районзар. Ол сборный пунктсар. Вот, дедушка мағаа киис шляпа ит пирген. Вот, пу сом соорылған 29 чыл, 27 чылда тӧреем мин, я. 2 частығ полғам, значит, мында. Салалғам позым кӧріп, тігі, анда даа кічіҷек сом полған, кӧрінминче. А мында піди соор салғанда, прямо тігі кержак ізіне хурның правила хоостыра, хурҷох чӧрерге чарабаҷаң полтыр олардаң. Григорий армиядаң айланғанда, Карповтар сӧбірезі прай ниме-нооларын садып алай ӱлегілеп, іскеркі чирлерзер тибірібіскеннер. Пӧзік тағларны тобыра килгеннер, іди Чыланнығ аалда иргі тураны садызып алғаннар. Веня ол туста 5 частығ оолағас, хонҷых палаларнаң ойнап, ікі ай аразына позына саңай пасха тілні оңарар паза чоохтанар иде ӱгреніп алча. Кічігдең ол андағ сизіктіг оолағас полған. Мині олған тузым ардап сыххан. Потому что мині хынығлап ойнап парчатсам, сразу то кізі килген, значит, кем-де или кем-де аалдары, хонҷыхтар даа пара кирек, обязательно мині таап ала кирек пастап. Просто пірдее чоохтас полбинчалар не. Вот иди переводчик полғам анда сразу оларға. Ну, колхоз, 33 чылда колхоз турып парғанда, пабам сразу колхозха кір парған. Вот, ноға-да сыбыра хорыхчаңнар, постарын разоблачать полып аларлар. Піс тизіп килгебіс зе. Улуғ пабам позын китепчелер, тігі, чарғылирлар, ызығ азыбызарлар тіп хорых чӧрген. Вот, тең полған ма андағ, чох па. А сала паярах кізее санапсхан ол позын. Значит, хотя пірдее кізі чалабаан, пірдее аның чалҷылар чох полған. Иргі киртініске тудынчатхан сӧбіреде палаларны хатығ тутчаңнар. Хырызынмасха, тамкы тартпасха, чуртаста сын кізі поларға ӱгретчеңнер. Начальный класстарда ӱгренчеткенде ещё тігі таахпа тартар кізілерге, улуғларға кӧгізіп, хандыра ир полчатханнар. А таахпа чоғыл піс, мылчада торбас чулуғ, тӱгмелерні піріктірчеткен чулуғ. А тоңмам мині сууранда ол кӧр салған. Пабама чоохтабин, чозох салар. Павел Семёновичха чоохтапчатхан. А пістің Венька тігі таахпа тартча, сотка мағаа. Ну, андағ нимелер, самый событиеға саналча, пала таахпа тартпа пастапча. Сразу пабамзар чӱгӱртір. Пабам мині хығыртып алча. Ну, вот, позым кӧрбеем, че если кӧрзем, папироскаңны, ирніңні хада ӱзе тартып алам. Всё, вот воспитание. Паза тағ па тартарым килбинчеткен. Школада ам анда хайдағ-да арығ чуртасха пірдее ӱгретпинчелер ам. Вот. А прай машинаны ӱгретчелер, значит, пістің осхас андағ хыйға сӧстернең палаларны ӱгретпинчелер. Вот. Сыбыра кізінің чуртазынаңар беседалар сыбыра полҷаң. Ам только вот пу существительныйларны давайте, тігі хайдағ хозым там анда, аны учебниктерні ӱгретче, мистікке кирек нимені. А чӱрекке кирек нимелерге пірдее ӱгретпинчелер. Вот. Пірдее ӱгретпинчелер. Вот аннаңар чон артап парған. Совсем. И піске, вот, совсем пасха оңдайнаң ӱгрен парған кізілерге ам чуртирға сидік. Вот. И ол чуртастың аразында, и пістің чуртазыбыстың аразындағы анда хыптыларға тігі хаап парчабыс піс пірееде. Вот, минің бабам, вот, пір саринаң, духовный саринаң чуртаан, аны совет ӱлгӱзінің законнарына хаап парып чарлатхан. Бабам, ол, Худай саринаң орта ниме ис салған, астап чатхан кізіні азырап салған. А хазна ӱлгӱзі ол сайбағы, нарушение, преступление. Вот. Но ведь анда, если солдафоннар полбаан полза, ол чарғыда, пірдее, вот, кӱн анда килістірҷең ниме чоғыл анда, что вот, если ол, ведь анда преступление чоғыл, ол оғырлабаан, аны албаан ол сухараларны, астап чатхан кізі ол чирде, палғаста чатчатхан нимелер чіп алған. Хайдағ преступление анда? Чох ол преступление. Чаа тузында Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең училищені тартыпсар кӧзіргеннер. Иди Бенедикт Карпов ӱгретчі ӱгреніп алған. Хайдағ-да иштіг тоғыс парча, кізілер улуғлапчалар. Вот. Олғаннарға хынчам, значит, ол чаа соондағы чылларда классты чарыбызы ӱс палалар полған. А мин религиозный сарни, ол религиозный оңдайнаң воспитанный кізі, я. Прай кізее ачынарға кирек, прай кізее полызарға кирек. Андағ правилаларнаң воспитывать полғаннар мині. Вот. Аннаңар тігі, анаң артых ниме мағаа паза кирек чоғыл. Кізінің мизінің оңдайы андағ поларча, чуртаста полған чарых ла кизектерні сағыста тударға. Че хайди сидік полған, хайдағ ачырғастар иртерге киліскенін кізі тустарнаң ундут салча. Мин пілчем, пастағы класста, пілчем, абазы киліп, тіҷең полған, Венедикт, син мында тётя Маняда чуртирзың, ары-пеері парба, мында от. А пісте халған ол, піс, абам минең чаада халған, иҷемнең хада чуртапчатханда, ол пісте халған, и хайди полар, пастағы классха мин парчам, как раз ол туста. А ол училище тоозыбыс килген полған тоғынарға. Ибде хада, узуп парчабыс хада, чиҷеңіме итчіп, кашалар итіп, прай чаа соонда чиҷеңіме чох полған зе. А піс анда чиҷең, ну, халас ағыл килер, анда чаблах ағыл килер, ол аны имет, иҷемнең хада чиҷеңіме итіп алчалар, азыранып алчабыс, анаң ещё чаа соонда піске кӱче чарба пирҷең полғаннар, хан тузынаң сығара. Аны пызырып аларға, анаң соонаң школазар даа им апарарға. Піс анаң хада, флягада ол кашаны классха апарҷаң полғабыс. Анаң прайзы айахтығ килҷең полған, сомнохтығ килҷең полған, анаң азыранҷаң полғабыс. Ол пістің хан чаа соонда олғаннар даа астабазын тіп, иди азыраҷаң полған зе. Ол ӱгретчі идӧк, надо азырап аларға. И тохпаң азыранып аларға, анаң ӱгредерге кирек. Вот, анаң ойнап, чынҷылап, хатох полҷаң, класста хатох полҷаң полғам. Аннаңар мин сағынчам, піс хаҷан ачай тоңмачылап ӧскебіс піс анаң. Прай ноо ниме кирек, харанға пірее лас идерге, сым пол одырчат тіҷең полған. Вот иди хада чуртап, пір класс тоозыбысханда, анаң Карагайзар ал чӧрібіскеннер. Ол туста чиит кізі уян азыранҷаң даа полза, чазағда чӧрерге килісчеткеніне пірдее сидіксінмеҷең. Ол ох туста парсап чӧрчеткен хыс хости аалда чуртаан. Валентина Ахпашеванаң 10 чыл хада ӱгренгебіс, я, аны. Ол анда чалғызаан чӧрче, иҷе-пабазында чӧрче. Мында мин чалғызаан. А ол родительлер даже уже сизін тастабысханнар. Пу ікӧлең ноо мында иреелен чӧрче чалғызаан. Аны іҷелерібіс, Валяның іҷезі, минің іҷем, сватьялар адасханнар. Уже пӱк салдырлар, пӱк салғаннар, прай хондыр саларға поларға кирек. Чидер. Вот. И, а ол хайдар ӱгренер хыс, мин пірдее тігі хынып хонанчатхан. Ноға даа аның алнында пірдее сағыс полбаан анда. И пірдее ол минең пӧзік, мин чалтанҷаң полғам пӧзік кізілердең, позым чабыс кізі, всё равно парбас мағаа. Вот, ол саринаң минің тігі, чалтаныс полған. Пу, анаң пичеллеҷең полғам мин. Вот. И анаң иди хондырарға иткенде, уже мин сағынчам, наверное, Валяны чӧптеп алғаннар полар. Ана пір хайди, уже Карагайдаң оларзар парғам иирде. Илееде одырғабыс ол киректе. Хыныстаңар пір чоох таа чоғыл. И вот, значит, ол хайдағ-да хонар киректе. Пір, ол даа чалты минде. Пір дее чоғыл. Че чуртаста оларға хоных тӧстирге киліспеен. Мында хакас чонның иргідең килген кибірі харығ пол парған. Венедикт Григорьевич пістің тілні чахсы даа пілзе, культураны чағын алынза даа, че иргі кибірні чағын ал полбаан. Селивесте сығдырачы Тороков Иван полған, хонҷых кізі, минең улуғ арах. Вот. Сығдырачы мині алтыртып алғаннар, тіпче. Вот Венка, тіпче, мині сидят ещё полған, всё. Отчестволар ноо кирек анда полған, тиңгізерге. Син хайди полчазың, тіпче. Валяны синің тут парыбысханнар, тіпче, сӱргінҷі дее кирек. Вот. Прямо детектив. Вот. А орыстарның андағ ниме чоғыл. Сӱргінҷі раз парзаң, значит, позының кӧңнінең. Пір Асхыстағы кізі тут парыбыстыр. Вот, Майнагашевтарды, хайди, вот, и ол удурланмаан, всё, халған. Вот анаң ол ниме тоос парған. Соонаң Николай Георгиевич Доможаков чиит оолны институтха кірерге чӧптеп алча. Соонаң ол Москвада аспирантура кірче, саблығ ӱгретчілернің холында ӱгренче. Иди Венедикт Григорьевич 30 часха ла читкенде хоных тӧстеен. Ағбанзар айланып, ікі хызыҷах ӧскір парчатханнар, тоғызында улуғласнаң тузаланҷаң, че пір хати ол истіг чуртас саңай тискер парыбысхан. Алымға кір парғам пабама, анда тӧлей кізі, тігі, тӧлетпинче, пичем. А мин тӧлепчем, ол ӱкпезінең тудын полбин, харғабысхан іҷе-пабамны. Пусть они сдохнут, ол ахча харлых парғаннар, харлых парғаннар, значит, оларға всё равно ил парарлар, и чир артынзар олар апарбастар аны. Вот андағ сӧстернең, а мин іҷе-пабаны, улуғлас андағ нимеге ӱгренген кізі, мин Худай чіли санапчам оларны. Вот андағ, тем более, сигіс пала ӧскірген кізіні, кізілерні. хайдағ даа сидік туста, колхоз пу самый ӱзек тузында ӧскір палалар. Вот. Хайдар ол, и андағ родительлерні тігі харғапча. Ана мин андағ грехтіг ипчінең паза чуртирға хынмин сыххам. Вот, хотя 20 чыл нормально чуртаабыс. Пірдее андағ хырыс чох полған. Мында ідӧк чуртасха пасха кӧрістіг ӧскен сылтаанда поларча, ипчізі просынарға сағынмин салған. Итсе, пістің чонға паба-іҷені улуғлиры ол улуғ ниме полчатханын ідӧк чахсы оңарылыстығ. А мин сағам, ипчім Катерина Александровна полған. Вот ӱкпезі туса, извиняться пола килер. Каяться поларға килер. Хыстарын алып алар, вот. Сахтап полбаам. Килбеен, вот, мині тартчалар, ол сағынча, вот, там ӱгрет саларлар, нандыра айлан килерлер. Всё, андағ, иди тір полған кізі хайди чуртап алар анда. Всё равно ырас кирек, хурустапча ла полар. Вот. Ана разводха пирібіскем. Пала-пархаларынаң Венедикт Григорьевич хаҷан даа чағын палғалыс тутча. Кирек полза, полыс пирче. Пу чуртастаң алылған кӧзідімнер пістің саблығ матырның хылиин оңдайын чахсы оңарарға полысча. Сағам за Венедикт Григорьевич Валентина Александровна Савченконаң ізестіг хоных тӧстеп, ынағ, амыр чуртап парчалар. Валентина Александровна уже ӱгреніп алған, прай талған, пар пістің, значит, пір столовыйда талған сатчаңнар полған, ам пілбес, мині банкада чӧрче, мин, значит, маңыстығ ниме азыранарға килче, сӱт урупчам, палғап алчам, чӧпчем, всё. Вот пірдее Валентина Александровна мағаа тадылығ ол. Но ӱгре ол пістің сыбыра, чарбал ӱгре. И піс аны ӱгретіп адапчабыс. Пірезі пілчеткен кізілер, Венедикт Григорьевич ибде ме тізе. Чох, институттар парыбысхан. Аны пілче. Ибде. Ибде. Телефонзар кир, мині хығырча. Тігілер исчем. Телефонзар кир, Венедикт Григорьевич. Пӱӱл ирепчінің ікізінің пайрамнығ чыллары полып, оларны постың университедінде чылығ алғыстааннар. Венедикт Григорьевич тее, Валентина Александровна даа Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең институтха, амды Николай Фёдорович Катановтың университедіне илееде чыллар пир салғаннар. Чоохтирға кирек, Венедикт Григорьевич ам даа студенттерге лекциялар хығырча. Венедикт Григорьевич, сынап таа, ағаа 90 даа час полза, ол ам даа, ниме, студенттернең тоғынча, оларға, ниме, лекциялар хығырча. Ниме, аның лекциялары хаҷан даа тузалығ полчалар. Ол хайди позы таныхтапча, кізінің мизін, ӱгретчі кізі кізінің мизін тоғындырбасха кирек, а ол ідӧк тоғындырарға кирек кізінің нимезін, чахсы кізі полар ӱчӱн, ниме, ӱгредерге кирек. Аннаңар ол позының, ниме, позының чуртазы хоостыра чииттерні ӱгретче, кізі чіли тудынарға, кізі чіли, ниме, поларға, кӧп хығырарға, ниме, книгада кӧп, ниме, кізінің, ниме, душазы тіпче ол, ниме, ӧсче. Паза, ниме, книгада кӧп, ниме, нандырығлар табарға чарир. Аннаңар вот ол, ниме, пӱӱнгі кӱнде, ниме, пик пілістер пирче. Че ідӧк, ниме, кізіні пу кізі ползын тіп сағынча. Пайрамнығ кӱннері тузында Венедикт Григорьевич Карпов ідӧк Николай Георгиевич Доможаковтың адынаң Национальный библиотеканың чӧптезіг пас салған. Амды аның тирең істезігліг, алғым пілістіг тоғыстарын библиотеканың сайтында интернет пастыра таап аларға чарир полар. Хакас тілі хоостыра 100 азыра наука тоғыстарын пас салған кізі ікі тіл пілчеткенін ол улуғ пайға санапча. Мин пір тіл пілчеткен кізінең хайғай хыйғабын. Мин, значит, и хакастың душазын пілчем ол. Вот, ол, что он ведь, душаның тігі орган чоғыл. кӧңні пар. Вот, и минің орыс кӧңнім пар, и хакас кӧңні пар. Вот, и андағ понятиелер пар, хайдағ-да орыс тілінде вообще чоғыллар. Нимені, вот, скажем, хай пірее сӧстерні заместительлері орыс тілінде чоғыл. Вот азаныс. Азаныс сӧс орыс тілінде чоғыл. Специально. Азаныс, мин аны объяснять полчам прайзына. Азаныс, это, значит, наука саринаң алза, я, хакастарның полар тусты улуғлап чатханы полча. Вот, ирткен тусты ол пістің тус, піс аны ирт парғабыс, ам чуртап чатхан ол пістің тус, а полар тус пістің нимес. Аннаң осторожно чоохтаза кирек. Вот. Хайди даа вот азанып чоохтанарға кирек аннаңар. Вот. Азанмин чоохтанмассаң, хакастарны олар килтіріп, ол нимені ит полбассаң. Вот. И аннаңар хакастар, мин дальше грамматиказар кірібіскем андар. Хакастар азаныстары, ол чувство пардаңар, олар глаголларны ит парған кӧрімде турғыспасха кӱстенчелер. Иткем, итчем, так, а идербін тібес ол. Ит кӧрем тир, алай, значит, килісті ит салам. Вот, пірдее ниме харығ полбаза, обязательно чоохтанмасчалар. Улуғларның итчең полған, пірее палалар, чииттер, я, даже тиңізлер, тігі полар тусты совершенный вид чоохтанчатса, о, хайди улуғ чоохтанчазың, тіпчелер. Искезің, я. Вот ол хайдағ-да улуғлапчатханы полча. И вот ағаа пірдеезі ӱгретпинче. Национальный ол признак, менталитеттің чардығы ол. Ікі тіл пілчеткен кізі, ол пай кізі. И вот аннаңар мин хакастарны піл полбинчам. Постарының тілін тастапчалар, ол улуғ богатство, пай, оларның душазы анда, оларның тілде. Аны оға ӱгренерге кирек. Чтобы тының пай ползын. Ікі чонның тынынаң чуртирзың. Орыстарның тігі душазын, ниме, холға киріп аларзың. Позыңның душазын. Хакас тілінеңер тиксі ӱгредігдеңер учёный кізінің чооғын пирзе, пір кӧзідігнің тузына сыңмин парар. Аннаңар пӱӱн филология наукаларының докторының, профессорның Николай Фёдорович Катановтың адының хазназы ина паза кӧп аарластығ аттарға турысхан кізінің чуртас чолын хысхаҷахти сағысха кирдібіс.